1 Jean, dans le Nouveau Testament, 1 Jean au chapitre 1er. Nou regard li ansam, nou travay li ansam, ansam avek mwa, ansam avek le Saint-Esprit, frer e ser. E mo pa pou per si ou get mwa dan mo figir koumsa. Regard mwa, pa get ni agos ni adrwat. Biensir, ou bizin get mwa parski mo la la, ou bizin ekout mwa osi. Biensir, se le Saint-Esprit ki pou parle. Me mo pa pou per si ou get mwa dan mo figir, hein. Get mwa, get mwa. Mo pa pou get ou lizie si pa gro oubien li peti. Regard mwa. Li bon, regard mwa, regard mwa, regard mwa. Parski ena kelke soz ki ti pase avek enn paralize. Lorske Paul pe aport laparol de Dieu, set om pe regard li. A enn moman, telman li pe regarde, Paul inn arete, li dir koumsa, be, to paralize, be, ki to et geri. Set om, li, finn et geri. An vre, li pe regard Paul parski li pe tann sa parol de Dieu, ki li pe parle. 1 Jean, chapitre 1er, verset 1er. Alléluia. Dans le Nouveau Testament, bien sûr. Gloire à Jésus. Biensir, mo trouv sa devan mwa koumsa la, quelque chose d'extraordinaire. Ce qui était dès le commencement, ce que nous avons entendu, ce que nous avons vu de nos yeux, ce que nous avons contemplé et que nos mains ont touché concernant la parole de vie. Car la vie a été manifestée. Et nous l'avons vue, et nous lui rendons témoignage, et nous vous annonçons la vie éternelle qui était auprès du Père et qui nous a été manifestée. Ce que nous avons vu et entendu, nous vous l'annonçons à vous aussi, afin que vous aussi vous soyez en communion avec nous. Or, notre communion est avec le Père et avec son Fils Jésus-Christ. Et nous écrivons, nou'nn koze, nou finn trouve, li'nn manifeste, aster nou ekrir. Et nous écrivons ces choses afin que notre joie soit parfaite. La nouvelle que nous avons apprise de lui et que nous vous annonçons, c'est que Dieu est lumière et qu'il n'y a point en lui de ténèbres. Verset à suivre, 6. Si nous disons que nous sommes en communion avec lui et que nous marchions dans les ténèbres, nous mentons et nous ne pratiquons pas la vérité. Mais, verset 7, mais si nous marchons dans la lumière, comme il est lui-même dans la lumière, nous sommes mutuellement en communion et le sang de Jésus, son Fils, nous purifie de tout péché. Amen. Si nous disons que nous marchons dans la lumière, vedir nou an kominion avek li, le Dieu. Se enn temwagnaz ke Jean pe done. Li pa sinpleman, li enn temwagnaz, inn dir, inn dir, inn dir, inn dir, inn dir, inn dir, sinpleman, non. Epi, a enn moman, li dir, be, Telman nou'nn dir, telman sa lavi la finn manifeste, zot finn trouve, mo finn trouve. Aster nou ekrir li. Nou ekrir li. Ce matin, nou pou parl enn tipe sur la marche avec le Seigneur Jésus. Avec le Seigneur Jésus. Si zot retenir le verset, c'est le verset 7. Met li sur l'écran, s'il vous plaît. La marche avec le Seigneur Jésus. Aujourd'hui, beaucoup de personnes marchent. Ou bizin leve, ou marse. Ou bizin al travay, ou marse. Biensir, ou pou rant dan ou loto osi, ou bizin marse. Dan travay, ou marse. Me pli dir pou gard laktivite fizik, bannla dir ou bizin mars bien, mars boukou. Bizin marse. Oh, mo bien kontan kan mo get bannla mont lor pous. Mo bien kontan kan mo get zot lev 5 er dimatin, de ser, de frer, osi de dam. Mo bien kontan kan mo trouv zot 5 er dimatin pe pase, pe marse, kouma pe ale vini. O fon de mwa mem, mo dir extraordiner. Me osi bien, ena enn lamars avek Lesegner. Kan nou ti dan leteneb, nou lavi ti touzour enn lamars. Nou ti pe mars dan leteneb. Nou marse, selman nou pa ti pe trouve. Malgre ki nou lizie ti ouver, ti trouv boukou kiksoz, me nou ti avegle dan les choses de Dieu. Nou pa ti trouv pli lwin les choses de Dieu. Parski nou ti dan teneb. Mais à la lumière de Dieu, à la lumière de la parole du Christ, Dieu finn ekler nou lavi. Oh, quelle joie, quelle paix, quel bonheur. Nous marchons avec le Seigneur. Pa sinpleman nou dir lavi e manifeste, pa sinpleman nou dir lavi nou finn touse, nou finn resevwar, me mem osi nou ekrir li, mem osi nou sant li, nou sante avek nou lavwa, de zoli vwa ke Lesegner finn donn nou. Et nous marchons dans la lumière. La lumière nous éclaire, la parole de Dieu nous éclaire. Kiksoz ki nou pa ti pe trouve, nou trouv li. Kiksoz mo pa ti kone dan mwa, mo'nn konn li. Mo karakter, mwa mem. Mo ti pe get mwa dan laglas, me mwa mo pa ti kone, se pa mwa sa. Me a enn moman done, lorske mo finn et eklere de la parole de Dieu, Bondie mem so parol vinn enn laglas pou mwa, mo trouv mwa, e mo trouv mwa tel que je suis. David dir, mo kontan seki mo ete, Segner. E li remersie Lesegner. E kel gras, frer e ser, ke Die finn fer nou pou ki nou mars avek li, parski Dieu a tant aimé le monde, car li telman kontan lemond, li donn son Fils unique, afin ki lemond swa sove. Me nou, nou'nn aksepte Kris dan nou lavi. E kan nou'nn gagn Kris dan nou lavi, nou'nn gagn sa lalimier ki ekler nou, ki montre nou distinkteman. Dan lamars, biensir, ou bizin kone kot ou pe marse. Dan lamars, ou bizin kone kot ou ete. Dan lamars osi, ou bizin avan tou ena enn bi. Zezi dir, "Allons de l'autre bord." Eski pa ti bizin et dan sa bor la mem, Segner? Zezi dir avek sa bann disip la, "Allons de l'autre bord." Zezi, a enn moman done, li pou les zot tousel traverse. E kan zot finn traverse dan labark, tou trankilman, une journée chargée, fatiguée, une journée tellement à regarder des miracles que Dieu a fait, a entendu ses paroles, pwisan ki nou delivre. Me a enn moman done, sur cette eau, tou trankil, la, au milieu de la nuit, quelqu'un vient en marchant sur la mer. E kan sa kikenn la pe marse, pe vini, bannla finn trouv enn fantom. Me Zezi ki pou dir zot? Zezi pou dir, rasir zot, se mwa. Alor, bannla kontan kanmem. Sete Zezi. Dan lamars vedir ou sel. Petet mo pe adres mwa avek enn bann kikenn ki sel dan zot lavi la, se matin. Nou a plizier, nou boukou, nou ansam, e se bon. Me petet to dir to sel, kouma set om, enn zour, apre dezane, ki ti pe asize la, kot sa pisinn la, ti pe atann so delivrans. E kan li ti pe atann so delivrans, sete difisil, inposib pou li. Personn pa kapav fer nanye pou li. Du reste, limem, li pou dir o Segner Zezi, pena personn pou pran mwa, met mwa dan sa delo la. Li kone, li trouve. Li trouve lanz desann, li trouve l'eau est agitée. Li trouv boukou de personn tom dan sa delo la, sorti mirakileuzman, et geri, delivre. Me pourtan, cet homme était seul dans sa vie. Eski pa ti bizin ena kikenn pran li, met li ladan? Avek pa enn semenn, avek tan dezane ki li pe asize la. Oh, combien les hommes sont difficiles. Pourtant, c'était au temple quand même. Me enn zour extraordiner, Zezi finn trouv li. E Zezi pa pou dir, vinn donn li koudme, met li ladan. Zezi pa pou dir li, "Ebe, to le mo met twa ladan." Non, mo rann twa enn servis, non. Zezi dir, "Eski to le et geri?" Pou li, kan Zezi pe dir li sa, Zezi, li ti krwar ki Zezi pou pran li, met li dan sa delo la. Se pou sela ki li dir li tousel. Vedir li ti bizin led. Alor, ki mo le dir, nou pa tro kontan et sel bien de fwa, parski li bon ki pa et sel. E dan lamars, bizin mars a de. Bien de fwa, bannla dir, "Be pa al tousel ta. Kan to al tousel, to fer mwa gagn traka." Me kan enn kikenn dir koumsa, enn mama, enn papa dir koumsa, "Kisannla pou avek twa?" "Ayo, tel frer pou laba, oubien tel ser, to kone, si bannla dir, ser Zanine pou avek nou." La, ok, se bon. Tu peux. To kapav ale, korek. E, Jean-Marc pou laba, korek, kapav, korek. Hein? Ou tel frer, ou tel ser pou laba, korek, to kapav ale. Vedir, bizin toultan ena enn kikenn. Se pou sela Zezi finn vini pou ki nou pa et sel. Se pou sela Zezi, lorske li pou ale, li pou dir, "Mo pa pou les zot tousel, mo pou donn zot le Sintespri." Dan lamars imin, teres, ena boukou de soz a fer, vedir boukou kiksoz mo bizin fer. Me dan set mars avek Lesegner, Bondie ekler nou, nou dan lazwa, nou dan lape, nou dan leboner. Extraordiner. Nou trouv boukou kiksoz ki traverse. Mo trouv dan lavi de mo madam, premierman. Mo bizin trouv kot mwa avan. Mo trouv dan lavi de mo zanfan. E kot mo poz mo lipie, ki dan lezot fami ou dan mo travay, biensir. Ah, Segner fer mirak extraordiner. Amen. Segner fer de gran kiksoz. E mo dan lazwa, mo for, mo grandi extraordiner. A enn moman done, dan sa mem lamars, ena enn ralantisman. Quelque chose ne va pas. Toutakou, latanpet. Toutakou, lamaladi. Toutakou, je me sens seul. Pas la nuit, le jour aussi. Toutakou, tou sa kouraz mo donn lezot la, mo mem mo pena kouraz. Avan ki mo al dir sa lezot, plis, les mo koz mwa mem. Vedir li pou nou tou kan mo pe pran mwa o singilie. Vedir, parle à toi-même dans ton cœur, ma sœur et mon frère. Quel que soit, tu es jeune, tu es avancé en âge, bien sûr. Oh, où est cette joie ? Le diab, li vini, li rod kokin. Li enn lion rizisan. Dan sa lamars la, li vinn difisil. Mo mem ki ti dir tout est possible à Dieu, kelke moman li vinn inposib aux hommes, impossible à un homme. Ce matin, peut-être to'nn dekouraze dan to mem. Dan to mem, to pa resanti sa lafors. Dan sa lamars ki to pe marse la, to pena sa mem kouraz. Me ce matin, le Seigneur le dir twa, reprends courage. Le Seigneur le dir twa, reprends courage. Dir ansam avek mwa, mo repran kouraz au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Enn malad. Trois fois, j'ai prié, Paul dir, pou sa echard la kit mwa. Mais le Seigneur dir, ma grâce te suffit. Imin, li ena enn febles, li ena so perplex, konpleksite. Le Seigneur est avec nous, frères et sœurs. Qui est avec nous ? Le Seigneur. Celui qui est Mahan, tout-puissant, majesté et puissant. Akoz enn foto to dekouraze. Akoz kelkenn ki'nn kit twa, to dekouraze. Akoz kelkenn parl de mal de twa, to dekouraze. Satan vini briy labou la pli bien ankor. Où est ton intelligence ? Où est ta foi ? Zezi dir. Sete zot ki ti bizin kalme tanpet la. Où est ta foi ? Si ou fer tou pou zanfan la, li pa pou fer nanye. Me a enn moman done, dir sete twa ki bizin fer li. Wi, lafebles est là. Me si nou regard a nou, nou feb. Mais regardons à Jésus, frères et sœurs. Alor, sa lavi de dekourazman la, eski to pou les li koumsa mem, gard dan to leker, gard dan to panse? Seki e pli atake, se to leker avan. Garde ton cœur plus que autre chose. Li vinn atak to leker. Li vinn atak to laser. E li vinn atak to panse. À regarder bien des fois, tu es le moteur de quelqu'un, de quelqu'une, de ta famille, ou de ton église, mon frère, ou de ton cellule. À un moment donné, tu décourages, to dekouraze, ma sœur. Tu es le moteur de cette mari, e twa to dir, sa mo dekouraze, mo les tou. Satan pou tap lame. E kisannla pou perdan? Se noumem ki pou perdan. Me eski nou ti a kontan toultan perdan, frer e ser? Ou kone bien defwa kan ou dekouraze, ou dekouraz lezot. Atansion tou seki sorti dan ou labous ou dir. Enn dimoun ou kapav dir li omwin avan Lesegner, epi enn dimoun ki ou swazire, ki pli pre. Me pa parski to pase, to dir tou ka parol dekourazman. Me twa, to finn et apele anfan de Die pou et ankourazan, frer e ser. Cette parole a été manifestée et nous l'avons vue. Se sa ki bizin dir. Se pa pou dir, et tu vois le problème qu'il a, qui est en face. Non. Oubien, kouma nou dir an morisien, to trouve ki kalite problem li pe pase? Anplas ki to dir sa, dir, nou priye bizin, mo frer bizin lapriyer, mo ser bizin lapriyer. Ki to dir, zame to pas dan problem twa? To pou pase. To pou pase kom anfan de Die. Li riy mwa. Me les li riye, plito li fer enn sourir ar twa. Hein? Bien rar gagne sa, to bizin dir mersi. E si gramatin tanto li riy ar twa, to bizin dir li mersi boukou. Enn zenn kikenn vinn ver mwa, li dir koumsa, li sot dan so travay, li vini, li dir mwa koumsa, mo patron dir mwa, pran pake, ale. Vedir, pran tou seki pou twa, pran ale. Wi, dir, parski bizin travay, non? Mo dir li koumsa, toute chose concourt au bien pour celui qui aime Dieu, mo frer. Li dir mwa, me kot sa sorti ladan la? Mo dir li, ebe nou kretien, laparol de Die nou lasours. Nous avons entendu, nous avons vu. Maintenant, nou ekrir cette parole. Se pou sela bann la ti ekrir les épîtres, épître de Paul, épître de Jean. Alor, dan sa dekourazman la, fode pa, fer atansion ki to al dekouraz lezot. Okontrer, to bizin donn enn parol ankourazan. Relève-toi, toi qui dors. Ti ena enn kikenn, sete Zozef. Enn lot kikenn ke Die pou dir, lève-toi encore, sete Zozwe. Lève-toi. Vedir, pa res kot to ete. Apartir to leve, to pou marse. E saki Zezi ti dir a set om dan sa pisinn la, li ti krwar li, Zezi pou dir li, to kone, mo ed twa pou al met twa dan sa pisinn la. Se seki ti dir, mo tousel. Non, Zezi pa pe dir li sa, li. Zezi vini pou geri limem, li. Zezi ki dir, lève-toi et marche. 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 Lève-toi, frère. Lève-toi, sœur. Pa res kot to ete. Parce que le Seigneur est pour nous. Qui est pour nous? Le Seigneur. E ki li dir nou? Lève-toi et marche. To lipie bon, nek al dimann enn dimoun si pa pe kapav marse, konbien li santi li. Me bien defwa nou, nou ena de lipie, kapav marse. Bizin fer boukou kiksoz plis ankor. Kiksoz mo le ki zot garde, boukou kiksoz ki mo kontan dir. Nous l'avons entendu, écouté, et nous avons, maintenant nou ekrir li. Ekout mwa bien ki mo pe dir ou. Chaque fois que tu fais du bien à quelqu'un, tu fais du bien à toi-même. Sak fwa ki to fer enn kiksoz dibien a enn kikenn, to pe fer dibien tomem. Enn dernie fwa. Sak fwa ki to fer dibien a enn kikenn, to fer dibien tomem. Die pa pou les nou dan dekourazman. parski nou Bondie limem, li pa dekouraze li. Bondie fer dir, faisons l'homme à notre image, selon l'image de Dieu. Le sirkonstans ki nou gete avek nou lizie, li for, li difisil. Me nou ena enn Bondie ki kapav fer difisil vinn posib, li, frer e ser. Seki nou tande avek nou zorey, li bien for, li difisil. Me nou Bondie kapav fer seki nou tande sanz li, li, frer e ser. Seki lezom dir, li bien for, me seki Bondie dir, li pli for ki sa. La parole de Dieu a été faite chair, habité parmi nous. Ki ena an ou la? Ou kone ki ena an ou? Se le Seigneur Jésus ki dan ou lavi. Le maître, le maître de toutes les circonstances, le maître de toute difficulté. Alor, pa les ou dekouraze. Pa les ou dekouraze. Ou kone kot ou pli dekouraze ankor, kot li pou amenn ou a enn sitiasion pli difisil, se dan ou lavi de priyer. Se dan ou lavi de priyer. Veye e priye. Priye osi bon, me osi bizin veye e priye. Ou veye, ou priye. Lapriyer ouver boukou laport. Amen. Lapriyer ouver boukou laport. Lapriyer amenn dan ou lavi le santiman de Dieu. Lapriyer amenn tout le karakter de Dieu dan ou lavi. Un homme de prière, kelkenn ki an priyer, Bondie revel li dan so lavi, frer e ser. E Bondie ena tou kapasite dan so lavi. Dan sa lamars la ou pe marse, a enn moman done, ou santi ou sel. Kan ou tousel, ou pou pans a lamanier sel. Me kan ou fer larout a de avek le Seigneur Jésus, ou pou pans a lamanier du Seigneur Jésus. A enn moman done, bizin ena kikenn ki dirizan. Ayo, sa dirizan la. Non, bizin ena kikenn ki dirizan. Kan li dir, ou ekoute. E ou swiv sa direksion la. Zame li pou bon, li pou vinn difisil larout la. Ou kone li vinn difisil larout la. Kan li pe dir ou koumsa nou al drwat, ou dan ou lide se ou fer demi-tour. Kan Lesegner pe dir drwat, nou pe dir koumsa, gete, gete, mo trouv enn tigit par isi, Segner. Ki to dir? Ki to dir, Segner? Dan sa plas isi la, ena boukou mirak, hein? Segner. Nou lizie pe get seki nou trouve, nou pe kontan. Me Bondie pe get pli lwin. Bondie pe get pli lwin. Kisannla kapav trouv pli lwin? Bondie trouv pli lwin, li, frer e ser. Parski nou, nou pa kapav trouv Moris, me Bondie, li trouv Moris antie la. Li trouv Moris antie. Li pa zis dan sa kilt la, li dan plizier kilt la. Hein? E li kapav fer boukou ti soz. E Bondie pe trouv twa la kot to ete. Ki to dan sa lasal la, ki to kot to ete, Bondie trouv twa la. Li trouv twa e li pe azir dan to lavi. Relève-toi, toi qui dors, dan to lavi de priyer. Si to dir mo kontan lapriyer, be mo frer, mo ser, mo atann ki mo trouv twa dan plas de priyer. Mo atann ki mo trouv twa dan sa plas de priyer la. Oh, mo travay, biensir, tou kiksoz mo ena pou fer. Ena boukou kiksoz pou fer. Me si to dir, mo bien kontan lapriyer, me mo atann ki mo trouv twa dan lapriyer. Dan enn lie kot ena lapriyer. E kot lie la pou nou, kot li ete? Isi, non? Kot nou frekant lapriyer? Se la. Vandredi swar, merkredi, mardi gramatin, lindi dan bann selil. Kan mo dir, se kot bann plas kot nou fer reynion. Amen. Ena ki pa gagn lindi, li gagn vandredi, ena ki gagn, sakenn so zour, biensir, ena so travay. Me ena kiksoz ki parfwa li plis. Mo pa konpran kouma sa madam la, li kapav res dan lipie Zezi. Me ou, frer e ser, e mwa, konbien ti pou bon ki nou res dan lipie Zezi la ankor plis, frer e ser? Eski li enn plis pou mwa sa, oubien mo perdi kan mo vinn dan laprezans de Die? Okontrer, li enn plis. Vey a nou lavi de priyer, frer e ser. Satan, lediab, li pa kontan bann dimoun priye li. Ki to pou al fer lapriyer do? Nou ki nou ti krwar, kan nou pe al priye zis pou nou sa, non, pa zis pou nou. Nou an kominion avek Kris. Ki li dir, nou finn ena enn kominion avek li. Lesegner parl, Sada, met enn tigit to vites, Sada, vinn enn tigit pli vit, mo al enn tigit pli vit. Sada, ekout mwa la, ekout mwa. Mo pou dir twa bien la, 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 ena enn montagn divan nou. Sada, ekout mwa, mo pe dir twa bien. Et moi, qu'est-ce que je fais, moi ? Je regarde ici, je regarde là-bas. Je regarde ici, je regarde là-bas. Et je pleure. Je dis, eh, mo problem gran, Segner. Mo problem, eh, Segner, mo pa pou kapav. Oubien mo dir li, mo pa pou kapav. Lesegner pe dir, atann, mo pou dir twa kouma mont sa montagn la, la. Mo pou dir twa kouma pou mont sa montagn la. Epi ki li pou dir, mo mem mwa avek twa, nous traversons cette montagne. Allons de l'autre rebord. Allons de l'autre rebord. Eski sa bor la pa bon, Segner ? Non. Allons de l'autre rebord. Tout est possible à celui qui croit. Toutes choses concourent au bien pour celui qui aime Dieu. To kontan Bondie ? Be ena boukou kiksoz pou to dibien. Ena boukou kiksoz pou to dibien, mo frer, mo ser. Pa nek mal pou twa. Me si, bien defwa, ou kone ena boukou kiksoz ki traverse dan nou lavi, nek regard li anfas, nek regard li. Ou pou trouve. E kan mo'nn koz avek li, mo ti pe koz zis avek sa enn personn la, zis li rakont mwa de zistwar, li rakont mwa so problem, zis sa mem, li koz sa, koz sa. Me kan mo'nn sanze, mo'nn rant dan, avek Lesegner Zezi, e ki, lorske mo ena konversasion avek Lesegner, Lesegner aprann mwa boukou. E li aprann mwa boukou. Ou pa remarke bien defwa, ou'nn al kot sa frer la oubien kot sa ser la, ou dan lazwa kan ou sorti kot li. Ou'nn sorti avek enn lafors dan ou, ki ou pa ti ena kan ou'nn rant kot li. Ou'nn gagn kiksoz. Oubien kan ou'nn zwenn avek li, ou'nn gagn kiksoz. Parfwa ena kiksoz ki Bondie fer dan nou lavi pou amenn li a nou dibien. E kan mo'nn sort kot li aswar la, e mo'nn dormi enn dormi sa, ouf, zis gramatin. Me pourtan, kan mo ti pe koz avek sa dimoun la, oubien kan mo get so manier fer, so manier azir avek mwa, hein? Gramatin, aswar kan mo dormi sa, mo dir kan gramatin vini. Me avek sannla, e, mo'nn sanz trazektwar mwa, mo mars avek Zezi aster. Kan mo dormi, koumdi koze, mo dormi bien, mo leve bien. Mo pa lev lor lipie gos oubien lipie drwat pou konte, non. Mo lev bien dan Lesegner Zezi. Ainsi, frères et sœurs, to lavi de priyer konte. Ou kone Ester, Ester, se enn kikenn exanpler. Li ti bizin et dekouraze. Au premier festin du roi, kan li'nn ale, li'nn gete, se kwa bann la ti parle? Ti parl lor Mardoche. Kan so paran, granparan ti koz avek li, vedir so fami koz avek li, pou nou pa pran tro boukou letan, koz avek li, dir li, to kone, kan to al zwenn lerwa, pa oubliye, parl de nou avek lerwa. Me premie kou mem, tantativ, pa kapav. Ti ena enn om ki ti met bar dan larou, pa ti kapav koze. Ti bizin dekouraze, dir la, fini, Ester pa pou kapav. Parski lerwa pa zwenn li toulezour koumsa. Me a enn moman done, li'nn pran kouraz. Li dir, mo pa pou les sa tonbe. Napa bes lebra. Napa aret galoupe. Napa aret marse. Bizin kontign marse. Ester dir, mo pou dir lerwa tou laverite. Deziem kou, li pa kit lasans ki li gagne, li dir tou lerwa. Bondie apel Abraam. Se enn om ke Die finn avek li e li, li finn avek Bondie. Bondie apel Abraam. E lorske Abraam, li dir, va-t'en de ton pays, vedir, mars avek mwa, mars devan ma fas. Die avek Abraam. E premie kou ki li ale mem, li al dan enn pei sa, enn gran lafaminn. Pa enn ti lafaminn. Al get tou Labib, li dir enn gran faminn. Fouf! Bondie dir mars avek li, enn gran lafaminn dan sa pei la. Labib dir Abraam pa aret marse. Abraam kontign marse. Li kontign marse. Vedir li kontign fer so larout. Ena boukou kiksoz pou rod aret ou, me pa arete, mo frer. Kontign mars avek Lesegner. E kontign mars avek Lesegner. E viv pou Lesegner. Kontigne. Li dir koumsa, an avan. Ce sont des hommes, hein, Enok marcha avek Die. Konbien lane? Konbien lane? 300 an. Ena boukou de zom ki, kan mo lir Labib, mo trouve 60, 65, 60, 65, 60, 65. Epi, biensir, dan bann group ki vini, ena bann zenes. Me sa bann personn la, sa laz ki zot ti ete la, ou a dire, mo krwar ti bizin bann laz 30 an sa, kan dir 60, 65 la. Aster si mwa mo dir ou 10 an, aster al imazine dan 1000 an, pou 10 an ki ete. Enn zour kouma enn 1000 an, li dir. Aster, si ou pran 1000 an, ou met avek enn zour, ki ete sa? Mo krwar lerla mem Bondie dir, aujourd'hui, c'est le jour. Lerla mo krwar li pou dir, c'est maintenant. C'est maintenant. Mo krwar li la. C'est maintenant. Maintenant. Mwa, mo dir 10 an. Kan mo dir ou 10 an, al pran li à la façon du Seigneur. C'est maintenant. Lesegner, li pou dir, maintenant. C'est ici. C'est aujourd'hui. C'est maintenant. Ainsi, cette vie avec le Seigneur extraordinaire. Enok marcha, Abraham marcha. Des hommes ki nou site, Esther. Mo ti kontan nou lir Miche, le livre de Michée dans l'Ancien Testament. Michée, au chapitre 6, verset 8. Wi. Miche 6, verset 8. On t'a fait connaître, ô homme, ce qui est bien, et ce que l'Éternel demande de toi, c'est que tu pratiques la justice, que tu aimes la miséricorde, et que tu marches humblement avec ton Dieu. Que tu marches humblement avec ton Dieu. Ena kelke soz ankor. Sa lamars la, nou lavi de priyer, e a enn moman, nou konn tou. A enn moman, nou orgeye. Nou swa mem. Nou tro kone. Pa bizin dir mwa. Mo nepli bizin lasanble pou ouver Labib aster, pou ekoute. Mo res lakaz mem, mo ekoute. Atansion, enn zour kan Zezi vini, Se dan legliz, enn kou li nek pran tou bann kretien la. Parski pou ena bann kiksoz extra, de sign pou aparet, hein. Enn kou, kapav tande dan sa kilt la, laba fini. Tan de personn finn disparet. Amen. Ti a bon, Segner. Ena boukou dir, zoli lamor, non? Enn zoli fini lor later si, pa bon? Hein? Pa mal? Si nou gagn zoli fini lor later si. Pa mal? Alléluia. On t'a fait connaître, ô homme, ce qui est bien. Ce que l'Éternel demande de toi, c'est que tu pratiques la justice et que tu aimes la miséricorde et que tu marches humblement avec ton Dieu. Humblement avec ton Dieu. Dieu résiste. Dieu résiste aux orgueilleux. Et il fait grâce aux humbles. Dieu pousse sa orgey la. Lediab kot ti ete, kan li orgeye, Dieu pous li, sas li. Dieu résiste aux orgueilleux, mais Dieu fait grâce aux humbles. Ce matin, nou tou humble devant le Seigneur. C'est une grâce que le Seigneur finn fer nou. Me bien de fwa, dan sa lamars la, ena sa arive. Sa lorgey la pran, kouma dir koze, likou la redi do. To tous isi, li pa sansib do. E li vinn difisil sa. To koz ar li isi, ou a dire zorey sourd, papa o. E mama o. E mo frer. E ou la, mo ser. Tou sa reyon ou koz ar li la, tou sa selil ou fer ar li la. Delo lot bred sonz. E zot o, si ou dir mwa pa enn lorgey sa? Eski ou dir mwa pa enn lorgey sa? Mais Dieu résiste aux orgueilleux et il fait grâce aux humbles. Papa o, 10 an dan enn selil, li pa sanze. 10 an li swiv Lesegner, li pa sanz so latitid, so manier. Mo pa la pou ziz personn. Me nou, ziz twa tomem, si to dan laverite oubien tomem. Ziz twa tomem. Frer e ser, nou di serye la. Nou pa pe zwe avek kelke soz. Ziz twa tomem. Gete si to dan laverite ou to dan mansonz. Gete kot tomem ete. 10 an nou dir li vinn sa selil la, si li pa pou vini. Fouf. Me gramersi, to ena enn Segner ki bon. Gramersi, to ena enn Segner ki fer gras. Pena nanye ki letan finn perdi. Aujourd'hui, c'est le jour. Aujourd'hui, maintenant, c'est le temps. Mo bien kontan lamizik. E si ou dimann mwa ki lamizik mo kontan, azordi mo dir ou, le bass. Bass. Doum, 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 boum, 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 boum. Ou kapav sante mo zwe bass la. Ou kapav sante mo zwe bass la. Wi. Azordi mo dir ou, aleluya. Gloire à Dieu. Me Lesegner inn apel nou, nou bizin swiv so lavwa. Ena boukou kiksoz bizin fer. Aleluya. Alors, frères et sœurs, c'est la joie, l'évangile, c'est la joie, c'est la paix. Napa les twa arete. To ti bien pe galoupe, ki'nn aret twa? Koz ar tomem. Dir sa da ki'nn ariv twa. Le Seigneur est bon, li. Le Seigneur est magnifique, vedir sete mwa ki bizin koze, mwa ki bizin galoupe la. E Lesegner dir, sa montagn la, sa da, li pa mem lafors ki to bizin ena kouma to ti pe roul lor palie sa katriem, sa da. Seki mo bizin dir twa, to bizin touzour gard segonn. A enn moman, kot to bizin premie, to pas premie. Si ou al avek sa mem lafors la, ou get montagn, ou feb. Me kan ou trouv montagn, ou bizin double ou lafors. E seki pli bon ladan, le Seigneur est avec nous. Bondie dir, mo dir zot mars ar mwa, selman momem, mo mars avek zot, mwa. Mo dir zot mars ar mwa, selman momem, mo mars avek zot. E mwa, mo kontan sa koumsa toultan. Mo dir zot fer enn travay, selman momem, mo la, mwa. Mo fer travay la. E bann la dir, "Bos, kot ou konn sa ou?" Zot ti kouma nek asize, mo pa konn nanye. Mo asize, wi, selman mo kone. Kan to dir mwa sa pa pe marse, mo konn kot sitiasion la ete la, mwa. Mo kone, e kan mo pou dir twa, met sa vis la, deblok sa vis la, ladan mem. Par la grâce de Dieu, to pou al pli lwin. Alelouya. Or, ce matin, frères et sœurs, Dieu est sûr et certain bon à nos côtés, frères et sœurs. Ne baissez pas le bras. Pa dekouraze dan ou lavi de priyer. Pa ou dekouraze, anmemtan ou dekouraz lezot. Anmemtan ou deles lezot. Anmemtan ou pa konpran oumem. Me okontrer, soyez remplis du Saint-Esprit. Labib dir, marse par Lespri, e ou pa pou akonplir le dezir de laser. Marse selon Lespri, e ou pa pou akonplir le dezir de laser. Al pli lwin. Li dir, an avan, progre an progre. Ena boukou kiksoz si nou bizin site, de verse, de zom. Nou kapav dir boukou de verse. Me mo le ki zot fer zot prop meditasion, al pli lwin. Li dir, progre an progre. Nou, nou progrese boukou kas. Nou progrese zoli, zoli, boukou zoli kiksoz. Wi, tousala, Zezi dir, cherche d'abord le royaume de Dieu. Boukou kiksoz, e mwa, mo petet pli kontan ki ou, mo ti a kontan boukou kiksoz. Me dan sa lamars la, c'est le Seigneur qui est maître. C'est le Seigneur qui est maître. E kisannla mo bizin ekoute pou mo al pli lwin? Parski mwa, mo pa konn le semin, mwa. Zezi dir, "Je suis le chemin, la vérité et la vie." Mo pa konn semin, mwa. E kan mo pa konn semin, mo bizin ekout li pou li amenn mwa la kot ete. E li pou amenn mwa kot bizin ete. Ou ena kelkin, nou ena kelkin a nou kote, frères et sœurs. Levons, marchons, avançons en pleine eau. C'est l'heure. C'est l'heure pou nou avanse. E c'est l'heure pou trap nou lame dan lame. Si quelqu'un se décourage, twa, pa al dekouraz li plis, ankouraz li, relev li, donn li enn parol, fortifie li, ed li. E si bizin met lame dan pos, à chaque fois que tu fais du bien à quelqu'un, tu fais du bien à toi-même. Si bizin met lame dan pos, met lame dan pos. Mo pou dir ou, pou termine, kelkin finn fer kiksoz extraordiner divan mwa. Parfwa mo dir, Segner, lezev pa pou sov lezom, me parfwa Bondie pou ziz osi par lezev. Apartir ki nou krwar dan Zezi, nou ki krwar dan Zezi, apartir ki nou krwar dan Zezi, nou pou et zize selon nou zev osi. Nou pou et zize selon nou zev osi. Sa madam la ti met enn kogn, Lesegner trouv fer plis. Li donn plis ki sa. Sa kikenn la ti opie de Zezi, plore, swiy lipie Zezi. Vit, quelque chose de grand valeur, ki boukou dimoun pa ti kontan. Frer, pa atann boukou dimoun kontan pou ou kontan ou. Fer seki Bondie dir, ou pou kontan plis ki sa, frer e ser. Pa atann tou dimoun pou tap lame pou ou e ki ou pou dir, "La, ou dan laverite", non. Ena petet pa pou tap lame, me ou bizin res dan laverite, frer e ser. Atann de Dieu, e Dieu pou rann twa centuple. Dieu pou donn twa plis seki to'nn done. Atann de Dieu. Bien sûr, nous sommes frères et sœurs les uns les autres, madam, misie, zanfan. Frer, ce matin, na pa arete, kontigne, kontigne, marse. Et les choses de la terre pâliront peu à peu. Pa al lager ar li, kouma dir koze, al perdi. Ou kone ena boukou kiksoz vinn fer ou perdi letan. Hein? Bann la apel sa, dir koumsa, enn taktik sa. Zis pou fer zot oubliye sa lot zafer la, fer zot gagn problem ar sannla. Lerla ou lintansion, ou atansion sorti la kot ou ti pe ale, progre an progre, ou vinn avek de soz an aryer. Pa regard par deryer, regard devan. Devan ena pli meyer. Pa reamenn seki par deryer, si divan, Ester. Les li deryer mem. Hein? Les li par deryer mem. Anou al plis devan, frer e ser. Ce matin, pran kouraz. Le Seigneur est avec vous, frères et sœurs. Sezi lavi. Sezi lavi ke Die. Nou finn ekoute, nou finn tande, nou finn trouv li manifeste e nou trouv li la, pe gran e pwisan. E nou dir osi, Ester, nou pe kriye li. E si nou dir nou mars dan lalimier e ki nou dan teneb, nou pe mantir. Me si nou dan lalimier e ke lalimier pe lwir dan nou lavi, nou pe viv dan lalimier. E nou pe mars avek Lesegner Zezi. Tou sela ki ve dir, nou an kominion avek Lesegner. Nou an kominion avek li. Lamars ve dir, si nou al pran bann diksioner, bann boukou kiksoz pou aprann nou, lamars ve dir, nou an kominion avek li. Nou ena enn relasion intim. Enn relasion intim. Ve dir, tou sekre mo kone. Tou sekre li kone. Tou sekre li kone, tou sekre osi li pou fer mwa kone. Sa relasion la, li intim. E kan li intim, mo kontan. Mo kontan. Mo mars avek li. Nou al pli lwin. Nou get pli lwin, nou koz pli lwin, nou trouv pli lwin, e nou al pli lwin. Napa aret de soz ki lor sa later la pou aret nou. Pa aret, li dir, pena nanye pou separ nou avek lamour Bondie. Eski pena linz? Eski pena manze? Eski pa pou ena loto? Oubien akoz pena kamion? Oubien akoz pena avion? Oubien akoz pena sesi? Oubien akoz sela? Non! Pena nanye ki pou separ nou de lamour de Die. Me nou, se matin, nou dir, marchons, al de lavan, progre an progre. Si kapav al pli lwin, al pli lwin. Selman, napa arete. Napa arete. Mo sipliye zot, pa arete. Mo sipliye twa, pa aret priye. Mo sipliye twa, pa aret kontan. Mo sipliye twa, pa aret fer de bonn zev. Kontign sa lamars ke Lesegner ena dan to lavi. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Nou kourb nou latet, nou ador li. Aleluya.